Le livre des psaumes est une tapisserie d'émotions humaines, tissée de fils de joie, de chagrin, de louanges et de lamentations. Parmi ces chants sacrés, les psaumes 3 et 7 se distinguent comme de puissantes expressions de confiance face à l'adversité. Ces psaumes, attribués au roi David d'Israël, offrent un aperçu du cœur d'un homme aux prises avec la trahison, l'injustice et le besoin impérieux de chercher refuge en Dieu. La vie de David, bien que marquée par la grandeur, n'était pas étrangère à la souffrance. Il a fait face à de nombreuses épreuves et à de nombreux ennemis. Les psaumes 3 et 7 trouvent leur origine dans deux périodes de troubles intenses. Le psaume 3, une prière du matin, est traditionnellement lié à la fuite de David face à la rébellion de son fils Absalom. D'autre part, le psaume 7, un plaidoyer passionné pour la justice, émerge des menaces et des calomnies d'un ennemi non nommé, souvent identifié à Cush, un benjaminite qui s'opposait au règne de David. Ces psaumes, bien que séparés par le temps et les circonstances, sont unis par un fil conducteur commun, la foi inébranlable de David en la protection et la justice de Dieu. Ce ne sont pas des cris de désespoir, mais plutôt des déclarations audacieuses de confiance. Ils nous rappellent que même dans nos moments les plus sombres, nous ne sommes pas seuls. En plongeant dans les profondeurs des psaumes 3 et 7, nous rencontrons une foi qui ne craint ni la douleur ni le doute. Nous voyons une foi qui court vers Dieu, cherchant réconfort, justification et finalement la force de persévérer. Le psaume 3 s'ouvre sur une description poignante de la situation difficile de David. Entouré d'ennemis, trahi par son propre fils, David s'écrie « Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi !» Ces premiers vers sont bruts, honnêtes, et peignent une image saisissante de la peur et de l'isolement de David. Pourtant, même s'il reconnaît le nombre accablant de ceux qui cherchent sa chute, la foi de David transparaît. « Mais toi, Éternel, tu es mon bouclier », déclare-t-il, affirmant sa croyance en la protection indéfectible de Dieu. La confiance de David n'est pas enracinée dans un optimisme naïf, mais dans une compréhension profonde du caractère de Dieu. Il se souvient des victoires passées, des moments où Dieu l'a délivré du danger, et s'accroche à l'assurance que Dieu reste son protecteur. Le psaume se termine par une puissante déclaration de foi et une demande de délivrance. Le salut est auprès de l'Éternel. Que ta bénédiction soit sur ton peuple. Malgré les circonstances, David choisit de placer son espoir en Dieu, trouvant réconfort et force face à l'adversité. Le psaume 7, contrairement au psaume précédent, adopte un ton plus provocateur. Accusé à tort et calomnié, David implore la justice divine. « Éternel, mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi. » Le plaidoyer de David n'est pas motivé par un désir de vengeance, mais par un profond désir de justification. Il comprend que la vraie justice vient de Dieu, et c'est à Dieu qu'il fait appel. David expose son innocence en proclamant « Si j'ai commis l'iniquité, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. » Cependant, la confiance de David en la justice de Dieu ne le conduit pas à la passivité. Il reconnaît le rôle de la responsabilité humaine dans le maintien de la justice, déclarant « Toi, Dieu, tu sondes le cœur et les reins. Tu es un juste juge. » Le psaume se conclut par une puissante affirmation de la souveraineté et de la justice de Dieu. David chante le triomphe ultime de Dieu sur la méchanceté et l'établissement de son règne juste. Cette déclaration est une source d'espoir non seulement pour David, mais pour tous ceux qui cherchent refuge dans la justice de Dieu. À travers les âges, certains thèmes sont restés constants. L'amour, la foi et l'espoir sont tissés dans la trame de notre expérience humaine. Ces concepts intemporels relient les générations, nous rappelant notre humanité commune et la puissance durable du divin.
Dans le monde trépidant d'aujourd'hui, trouver la force peut souvent sembler une tâche intimidante. Pourtant, c'est dans ces moments de défi et d'incertitude que nous pouvons nous tourner vers Dieu. En recherchant ses conseils et en nous appuyant sur son soutien indéfectible, nous découvrons une source de force en nous-mêmes. Rappelez-vous, vous n'êtes jamais seul. La présence de Dieu est toujours avec vous, offrant réconfort et courage. Lorsque nous traversons des moments difficiles, il est facile de se sentir perdu et accablé. Cependant, l'espoir et les conseils sont toujours présents, attendant d'être accueillis. Par la prière, la réflexion et une connexion profonde avec notre foi, nous pouvons naviguer sur les mers agitées de la vie. Ayez confiance au plan de Dieu, car même dans les moments les plus sombres, sa lumière brille à travers nous guidant vers un avenir meilleur. Psaume de David, lorsqu'il fuyait devant son fils Absalom. Seigneur, pourquoi ce tumulte autour de moi, ce flot de voix qui monte contre moi? Nombreux sont ceux qui disent de mon âme, il n'y a pas de salut pour lui en Dieu. Mais toi, Seigneur, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, tu relèves ma tête. De ma voix je crie vers le Seigneur, et il me répond depuis sa montagne sainte. Je me couche et je dors, je me réveille, car le Seigneur me soutient. Je ne crains pas les myriades de peuples qui m'assaillent de toutes parts. Lève-toi, Seigneur, sauve-moi, mon Dieu. Tu frappes à la joue tous mes ennemis, tu brises les dents des impies. Le salut appartient au Seigneur, sur ton peuple ta bénédiction. Psaume de David, chanté au Seigneur sur les paroles de Couche, benjaminite. Seigneur, mon Dieu, en toi je cherche mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs, et délivre-moi, de peur qu'ils ne me saisissent comme un lion, qu'ils ne m'éventrent sans que personne ne me délivre. Seigneur, mon Dieu, si j'ai fait cela, si mes mains ont commis l'injustice, si j'ai rendu le mal à celui qui m'était en paix, si j'ai dépouillé mon ennemi sans raison, que l'ennemi me poursuive et me rattrape, qu'il foule ma vie à terre, qu'il réduise ma gloire en poussière. Pause. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, veille sur l'irruption de mes ennemis. Réveille-toi pour l'ordre du jugement qui m'est dû, et que tu ordonnes. L'assemblée des peuples t'entoure, tu sièges sur la hauteur. Le Seigneur rend son jugement sur les peuples. Rends-moi justice, Seigneur, selon ma justice, selon mon innocence envers moi. Que la malice des impies prenne fin, mais que le juste soit affermi. Toi, qui sondes les cœurs et les reins, toi, Dieu juste. Le bouclier de Dieu est le salut, pour ceux qui ont le cœur droit. Dieu est juste, il aime la justice. L'homme droit verra sa face.